Sidaamu banxanni budinna balchoomi noosi. Love Indoor Sidaama. Eewa Sidaamaho la'manna maala'linanni xagge hattono kalaqote jiro noosi. Love Indoor Sidaama. Love Indoor Sidaama yitanno qixxaawonke konne biifado budenke alamete egensiisate hattono dagganno ilamara budenke noo garinni riqiwisatenna rosicho aate korkaata assite ki'newa shiqqanno qixxaawooti. Love Indoor Sidaama. Qixxaawonke yannase agarte iillitanno'ne gede Asiya Sidaama yitannota Yuutuubenke qoola subscribe, likenna hattono baxxinanni maatera share assitinanni gede ayirrinyunni xa'mineemmo. Love Indoor Sidaama wo'manka woyte Maakisenyonna Arbete barra Asiya Sidaama yitanno Yuutuubenke qoolira hattono Asiya Sidaama Tiktookera. Love Indoor Sidaama.